Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ende beci agati báiwa, báiwa de beci hosto fai dahá zar. Te hás gorí onora zara báiyain asó, egana guccí asó, zeddúr faro héddúr onora cirkissa goró age, zendilla gorá foribó foruk, zikká za foribó za foruk, onora age elaj goró, dabai cúru goró. Te ar hás gorí añárar Camp 7 or modde zedún añárar murubbi báiyain asó, ó báiyain hálot só. Añárar Camp 7 or iín óilde añárar Camp 7 or góthona. Añára fottí ekzonor uore zimmadari zoruri, añára fottí ek báir uore. Añárar camp or modde keéngoríyaré báiye báiye hoijja no óibo, keéngorí báiye báiye hosto no faibó, maramari ottú keéngorí añára yíanore somadan gorí faijjum, keéngorí hoijja no fai gorí faijjum, keéngorí burai no fai gorí faijjum, fottí ekzonor uore onora báiyain, añára beggúnottú beci zoruri, beci zoruri matá doonnan bana añára hána finar uore, tiañ foicár uore, lenden mamalat maacarator uore, ayacir uore añára híkka fori giyé falla, mogor añára hodún eén koum, ziínottú tole, añárar théngor tole zobin nái. Añára hodún forir háñsor modde zindigi guzaridde. Añárar zindigi 8 bosór, 9 bosór ói giyé, lain dórar modde añárar zindigi soledde. Yían ekká gorí híyal raká foribó. Fottí murubbi uore zoruri de, añára kibáfe añárar Camp 7 ore añára nirafot gorí, cánti gorí rakíyum. Aijja hottór mosala ekkán óiye onora só. Iín Camp 7 or e bollokor mosala yá. Hédmati Jaforor andare. Báiyain, añára ze báiwa beci agat óiye, bái híballa beci dua goijjum, ekká zoldi cáfa fán. Aijjó dhaktarhánar modde, hospitalor modde buli hoór, Allah taala híbar háyatore bará de fán, híbar ekká zoldi zohóm mon cáfa fán. Añára beggúnor duar beci zoruri, duar dorhás. Ar hé zedún báiyainde aró duk faida asé, zedún báiyainde hosto faida asé, beggúnore Allah taala zoldi cáfa gorí douk. Ar ó báiyain, añára ekká beggúne híyal goijjum de, sámne de asé endilla ze honó ekkán mosala, ze honó bollokot, ze honó zagat beci híyal gorá foribó, ó báiyain, beci híyal gorá foribó, beci híyal gorá foribó. Añára beci komzur hodún koum, añára beci besára koum, añára hodún beci ocánti zulum háiye de hodún héndilla hodún Rohingya añára koum, ó báiyain. Keéngorí ar báiyor zulumottú, báiye báiye zulum gorá ziyán asé yíanottú keéngorí basi faijjum hoódde cis yían fottí ekzonor uore hána finattún aró nizor zindigittún aró beci zoruri de cis ek lombor. Gurufar jemleti membaran hozorot ókkolore salam ar háziri dua. Allaye onoráre more tamam duniyar musolmanore hefazot gorouk. Cúkuriya mor murubbi ókkol, mor Arkanor babbáin ókkol. Gurufar maze bout báiyain de, bout murubbi ókkole dhoilla bodhoilla mocora ókkol der. Beggúnore fúni aró mor báiyain dilor sáte cúkuriya zanair, Allah beggúnore aró hefazot gorouk. Aijja tarík óilde 13 tarík, 7 mac, 2025. Mor murubbi ókkol, mor Arkanor babbáin ókkol, aijja añárar Amir sábore 1 minit 51 sekend ziyán kilip onora añáre gurufar maze tuillé, e hotágan hoiyé buli. Arkanor sóiyi hók sair, Arkan dec yían añára Rohingya ókkolor zaga. E hotágan hoiyé buli, e hotár uore de asé darmodar ekin adde Allar uore tuakkol gorí Arkanor zobinolla ami fura koumolla difa gorór buli aijja añárar koum, añárar Amir sáb de asé, aijja de asé, ei Bangladecor ziyolor maze toziya toklif ókkol far, duniyar maze zaheri baheri dahá zadde hók hoó de yían honikka bordac, beci bák batil ókkole bordac gorí no fare de yíanore duniyar uore zaheri baheri dahá zar mor báiyain. Toi añára de soke no dekír de né naki hane no buzír, hono buzonot no aiyér, yían de kessú hoi no farira. Ehón to duniya yíanor maze batilor hissá beci bari dahá zar. Hotá batilor gín de asé bec fúna zar. Aijja e Amir sáb óiye añárar de asé e hotágan hoiyé buli aró aijja e Bangladecor e de asé ziyolor maze eto kisimma toklif di, toziya di, añárar Amir sábore sáñza dedde, te añára edduggún 50-60 lak Rohingya así. Amir sábor alfazor mazé, zubanor mazé ze hotágan asé, hotá yiánor uore añára zodi ekmot óitam, aijja añára yó zodi Arkan sóiya bointam, añára yó zodi decór girós bonibálla arzu rakítam, kac aijja añára honókkada beggúne ekmot óiyaró Amir sábor hotár uore tíai, añára de asé honókkada hálore tuaiyaró aní faittám. Kintu mor báiyain, nizottú de corom lager, nize yó de asé, eto bor honó ókko jomatolla kessú gorí faijjí de héen no. Ar zonor hotá ki hoiyúm? Ar zonor hotá ki hoiyúm? Kessú báiyain de buzé de, añára beci beci mal dir, ar hodún maincé háli gal mari zargói, ar kessú maincé fúañti de asé, córik óiye, ói boóri fariyaró nogorér, nofariyaró de asé, noder de híanor uore honíkottu nozor nái, kiyólla nofaredde, keéne idi honíkore honíke talacot nái. Bas, zar zar bóti talla talla ekkán cíkayot banaiyaró, zar zar monor bútore teti nizor gán sóiyi uti hoódde yíanor gollot, gorédde, buzédde, e de asé hono howan de hín hín gollot. Endilla buzábuzi loi aró añára zar zar fisari tete así de mor báiyain, añára Arkanor fisótte honíkka nái. Arkanore nizor holizar bútore rakí endilla awaz adde bahádurir sáte zibá lorer, íba óilde añárar Amir sábor bani dibá Arkan Salvation Army, ze hono hodún sipahi, fouj commander boinné, itarar cóbdo adde, itarar mehénnotor mazé dehá zadde mor báiyain. Ar baki honíkor de asé, giyan mazé dehá no zar. Kiyólla hoitó sair mor báiyain, onoráttu mor kessú hotá fúnile duk lagit fare. Ó báiyain, añára kessú manúic 1942 ottu dóri dóro, aijja 2025 foijjonto decór bútore perecani, ocántire bordac gorí no fari, no fari hijrot goijjé. Akér anjam añáráre 2012, 2016, 17, 18 mazé mojburi gorí aró táki no fari, Mog Borma ek ói aró de asé añáráre Arkanor zobinottú sáçai, sáçai aró añáráre border far gorí aró Bangladecor zobinor far gorí diyé. Kintu añára aibar somot mazé monot rakílam, añárattú hotár uore añárar zehón ehele aiyal family asé, family zanin basai, komse kom age toittar uore Bangladec farai goi. Fore híyot zaiyóre añára wafes Arkanor zobin loibálla amottu aiccúm, héndilla kessú báiyain monot beci bák héndilla ere dale añára ekule farailam. Kintu ze tarikor mazé añáráre e Bangladecor zonogon óite loi sorkare beci ador doya gorí hána fina loi ar de asé istekbal gorí ar añáráre e Bangladec zobinor uore aní felaiyé. Taim híyantu añárar niyot adde erada bodoli giyói mor báiyain. Onora nole gom gorí kiyal goró híyan. Erada adde niyot eddur bodoli giyói de, oma zaga yíanor mazé eddur ador, endilla meherbani, inde añár góror jirane honódin añáráre no goré, añár góror dhákottu de asé añár sasato báiye añálla bóli aró mokani aró añáre zulum goráiye, tabbe bóli de asé añár bisor kura hái felaiyé. Endilla ín monot gorí gorí e Bangladecor uore gorí eddur meherbani, héçe uotte aró fura duniyaiye saájjo gorér. Inor hodún e niyamot, e nila hodún niyamotor de asé, giyan mazé fori, tará manúic biyul ói aró ki ói, eka muúr ziba accíl, íba firi giyé goi koumor, fura koumor. Toi ehón Bangladecor uore aiyóre aró Bangla 1 tiya dile de asé, uçé Borma tiya 12 tiya boner. Te eçé honókiye zodi duk mehénnot gorí, kessú elóm foijjé de, mastor bái ende, kessú de asé, dini elóm foijjé de endilla, moloi buzurg ókkol, murubbi ókkole, de asé, endilla keda, mosjid madrasa faile hoile hoó, mastor báiye private fora faile hoile hoó, 1000 tiya, 1200 tiya zodi Bangla tiya loi ar zodi sori gaijji gorí farer hoile, bilkul ibattú Arkan Wafes zaibar yián bilkul fora giyé de yián dahá za. Fora felonor baade ehón hálot hondilla guzoredde.